Thawngṭha bia Matthai dal hnih Thawngṭha bia Matthai dal hnih relnak pakhat in paruk tiang ka rel lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah Siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in aa chuah kha, a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte le phungbia cawnpiaktu saya kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chungin hruaitu pakhat ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, tiah a ti. Cathiang kan dihlak cah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Vawlei i Fapa Jesuh Khrih pek kan si hi Pathian dawtnak a ngan bikmi a langhnak a si ti kha kan dihlak kan chim lengmang mi si. Pathian nih thiannak vialte le Pathian sinak kaltak i a thiang lomi, a thur bikmi minung sinak aa hrawm, a dawtnak a sang bikmi a langhternak si kha cucu kan dihlak nih kan hngalhmi ka si. A thuk tukmi Pathian dawtnak a langhnak a si. Cu dawtnak cu thawngṭha ṭialtu hna nih an langhter tikah khan tlawmpal te an langhter ning kan vun langhter ta lai. Johan nih cun Jesuh Khrih a chuahnak le cu Pathian nih kan pekmi Fapa a chuahnak a nu Mary a tuanbia kha ṭial ti loin Pathian nih a kan dawtnak a ngannak tu kha bia in a langhter i cu bia cu hramthawk ah Pathian sinah a um i Pathian si i minung ah a rong cang ti kha cucu Johan nih a langhtermi kha Johan thawngṭha bia cawnnak zong a tampi kan cawnmi kha si. Mark nih hin pakhat hmanh a langhter lo. Luke le Matthai nih hin an langhter i tuanbia kha dawh tein an ṭialnak kha cucu nan dihlak Bible relmi nih cun nan hmuh lai. I cu aa dawh tukmi Pathian dawtnak an ṭial tikah khan Matthai nih cun Matthai nih cun nan rel si cun Jesuh Khrih chuahkehnak kong siseh, cun Mary le Joseph i lungrethei an umnak le vanmi hna nih a chawnhnak hna kong kha siseh, cun atu i ka relmi Magi ti an ti i mifim hna nih an rak tlawnnak le Jesuh Khrih laksawng an peknak kong kha a ṭial. Luke nih hin vancungmi nih thangṭhatnak hla an saknak le tuukhal hna sin i an langhternak le cun Bethlehem khua i toidornak a sang bik he Jesuh Khrih a chuahnak kha cucu Luke nih khan a langhter. Ni thaizing ah hin pakhat te hmun khat te lawng kha chim loin a komh dihlak in tlawmpal te Jesuh Khrih a chuahnak kong i thawngṭha kha komh in tlawmpal te langhter ka timh caah khan ka vun fonh dihnak a si. Jesuh Khrih cu a chuak lai i mi khamhtu a chuak lai ti kha profet Zekhariah zong nih a rak chim i profet tampi nih an rak phuanmi kha cucu mi tampi nih an i ruahchan. An i ruahchan ning balte kha aa dang. Mi khamhtu Messiah chuak lai i Israel mi luatnak a kan pek lai i vawlei ah hin teinak kan hmuh lai ti i taksa luatnak i rak ruatmi zong tampi an um. Sihmanhsehlaw Baibal a thiammi le thlarau mi hna nih sualnak chungin a kan khamh lai i nunnak a kan pek lai tiah chim zong kha Elizabeth a va Zekhariah te hna zong nih khan an rak chimmi kha nan hmuh lai. Cucu Jesuh Khrih cu Bethlehem khua i a chuah tik i chuahnak kong vanmi nih an thanh tikah khan zeidah cang ti kha pakhat hnu pakhat in kan vun langhter lai i lunglawmhnak le ruahchannak le Pathian ṭihzahnak he a hngakmi hna nih cu thawngṭha an theih tikah khan lunglawmhnak in an khat ti kha cucu Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Pakhatnak ah hin lawmhnak bia a chimmi le hla a sami hi vanmi an si ti kha si. Ka khuaruahhar. Minung nih hla an sak hlan ah vanmi nih hla an sak. A ruang cu Vanmi hna hi Pathian aiawhtu an si. Pathian nih vawlei i a sang bikmi hmun in Fapa a kan pek i vawlei ah nunnak a pekmi a dawtnak an ruah tikah vancungmi nih Pathian kha an thangṭhat ti kha cucu kan hmuh lai. Cucu hla cu tuukhal hna sinah an sak i tuukhal hna zong nih an theih tikah an i lawm i khah kal hna usih law cu tuukhal hna nih an theihmi vanmi nih an kan chimhmi Pathian bia cu a hmaan le hmaan lo va zoh hna usih tiah an ti i Bethlehem khua khan an kal i fapa Jesuh Khrih kha an hmu ti kha cucu a tuanbia ning kha si. Tuzing caan ah pakhatnak ah chim kan duhmi Pathian bia cu lunglawmhnak he Bawipa a hngak i Khrih Jesuh a hngakmi hna nun ahcun Khrih he an i ton tikah lawmh lo le thangṭhatnak hlasak loin an um kho lo ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Cu hla an sakmi cu sak sawsawh si lo i an nun ah hin nunnak chungin a chuakmi hlasaknak a si i a theitu hna nun tiang zong khan thluachuah a petu Bawipa si ti kha cucu kan hmuhmi si. Tuchun ah hin kan i lawm taktak maw? Kan hlasakmi le kan thangṭhatmi hi chunglei i Khrih tonnak taktak in a chuakmi thangṭhatnak si maw ti kha a biapi taktakmi si. Cucu thangṭhatnak he a chuakmi hlasaknak cu a satu zong an i lawm i a theitu zong Bawipa nih thluachuah pek hna. Cucu nun cu nihin i Christmas te chuakmi hla si. I D.L. Moody thawngṭha chim thiam taktakmi a rak si. Kum 1860 le kum hnih sorry 60 le 70 80 hrawnghrang ah hin biatak tein revival a rak tlung i cu lio i hla a rak sa i a rak hruaitu hna cu Sankey timi pa hi si. Mah Sankey timi pa hi hla a rak hruaitu pa si. Voikhat cu cu hla a hruaitu pa cu a hawile hna he tinbaw cungah khan lawng cung khan an ṭhu hna i hla an sa hna. Hlasak an fial. Mah pa nih cun hla a sakmi cu tuukhal hla kha a sak ti ka si. Vanmi nih tuukhal sin i an sakmi hla si le si lo kan thei lo. Zei tuukhal hla si kan thei lo. Sinain tuanbia nih chimmi cu tuukhal hla sak ti i tuukhal hla cu Salm 23 zong ka si kho. Cun lamkaltu hna vancungmi hna nih an sakmi zong ka si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa hla si tinak a si, thangṭhatnak hla si tinak a si. Hla sa i cu a sak lio ahcun a pawng in mipa pakhat a rak dir i mipa nih timi cu kum 1862 lio ah American ram chung i tuknak raldonak a um lio ah hin ralkap na rak si maw? Cun voikhat cu macu zan ahcun duty na cia in hla na sa maw tiah a hal. Ka sak a ti, zei caah tiah a ti. Keimah hi nannih hi Union Army nan si, kannih hi Mahamei kan si i Union Army simi nangmah kan hmuh tikah khan kah ding bak kha ka si. Ka meithal hi meithal thiam taktakmi ka si i kah dingmi dirhmun ah an ka pekmi ka si. Zoh i kan kah cang lai ka ti lio ah khan mah tu na sakmi hla hi na rak sak. Na sak i mah hla aw ka theih le cangka tein ka meithal puah kho ti lo tiang i ka kut a tlaitu cu na hla si ti kha a si tiah a chim. Mah pa nih cun aw si maw, mah lio ah thihnak chung i a ka khamhtu hi mah hla pei si ko hi. Chim duhmi cu nihin ah hin fahnak le tuarnak tiang zong in khamh kho tiang in Pathian nih hla hi thluachuah pekmi si tikah philh hlah usih. Cu hla balte cu Khrih he i ton taktaknak le Pathian fa Khrih he i hngalh taktaknak i thangṭhatnak i a chuakmi hla kha a si ti kha philh hlah usih. Bible ca chungah cu hla cu an sa, lawmhnak an ngei ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah mifim hna nih khan ram hlat piin nichuahlei mifim tiah ti i cu nichuahlei mifim timi hi Babylon, Persia, India lei hna si dawh an si ti si. Bible tuanbia cun an min tiang in an chim i an min kha cu Bible ah um lo. Jesuh Khrih chuahnak kong tuanbia chim ah hin tuukhal kong an si zongah mifim hna kong an si zongah an tuanbia hi khoika nan rat, zei bantuk dah an si ti um lo. Asinain Bible purhdah huammi hna nih cun tampi an ṭial i mah hna pawl nih hin arfi an zoh. Mah hna hi Judah mi zong an si kho ti si. Asinain arfi an zoh i Pathian nih vawlei hi a khamh lai i sualnak chungin tiah ruahchannak he fimnak in a rak kawlmi an si ti zong a timi an um. Zei si kan thei lo. Arfi an hmuh i cu arfi cu ni khamhtu Messiah chuahnak ding hmelchunhnak si tiah an ti. Lamhlat pin an ra i an rak zulh i Jerusalem an phan ti kha cucu tuanbia i kan hmuhmi kha si. Jerusalem an phanh tikah Herod siangpahrang pa kha an hal. Messiah mi khamhtu a chuak lai tiah rak timi ruahchannak he rak chimmi kan hin ah a tling cang. Tuzan ah chuak cang. Khoika dah um tiah an hal ti kha Cucu Bible kan relmi kha si. Sihmanhsehlaw Herod nih khan a thei ve lo. A theih ve lo tikah phungbia cawnpiaktu le Farasi tlangbawi pawl le Judah upa pawl kha a hal hna tikah Bethlehem khua ah a chuak lai tiah Bible ah um tiah an chimh ti kha atu i ka relmi kha si. Hika zawn an tlawmpal te langhter ta ka duhmi um. Lamhlat pi an um. Mifim hna Magi timi hi micheu nih cun pathum ti an ti i pathum zong an si kho ko. Pathumnak tam zong an si kho ko. Number kha aa ṭial lo caah khan an ra i Pathian Messiah an kawl i an hmuh khawhnak a ruang cu an fimthiamnak lawnglawng hin Messiah a kawlmi an si lo i an nunnak i kawlmi an si caah a si ti kha Bible nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin kan dihlak philh hlah usih. Fimthiamnak le Ṭhatnak le dawtnak le thilti khawhnak vialte hi a ṭha tuk. Cu vialte a tlintertu cu thinlung in Bawipa kawl kha si ti kha philh hlah usih. Thinlung in Pathian kawl kha si ti kha kan philh lai lo. Voi tampi ah cucu dirhmun cu kan philh tawn i kan thiamnak, kan thilti khawhnak le kan ṭuan khawhnak tiang kan i zat tawnmi kha si loin amah Khrih taktak kan nunnak i hmu tiangin nun aa pe dingmi kan si kha cucu mifim pathum mifim mifim hna nih an nunnak nih kan cawnpiakmi si ti kha tuzing caan ah a pahnihnak ah van ruat ṭhan usih. Lamhlat pi an um. Fimthiamnak he caan an hmang. Arfi an zoh. A donghnak i arfi nih Messiah a ra lai timi hmelchunhnak a langhter tikah cun saupi lam a si ko nain an kal i an va biak ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Dr. Cuai Sang nih cun arfi zohthiam hna hi lamhlat tuk in an ra arfi tin ding tein kal ko ti tang i an ṭum chel tlang i an kai chel hling lak i an ṭum chel a phunphun khan an kal lengmang i an re theih ning hi ti kha chim Siahlawn Piang nih hin kan ṭhut lio khan a timi cu Bible chungah um lo cu ma cu vawlei ah an ṭum cungah an kai hling an pah timi zong Bible ca chungah um lo cu tiah ti Dr. Cuai Sang nih timi cu an pah lo timi zong um ve lo cu ti cu chim duhmi cu lungrethei in lamhlat in thaba i an rat khawhnak cu an fimthiamnak lawng kha an i ruat lo. An fimthiamnak cung i rian a ṭuantu Pathian ton kha a donghnak bik ah an chiahmi si tikah philh hlah usih. Nihin ah hin kan fimnak, kan thiamnak, kan thilti khawhnak, kan rianṭuannak vialte a donghnak taktak cu Bawipa he ton si tikah philh hlah usih. Bawipa he i lawmh le Bawipa he caan hman si ti kha philh hlah usih ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Kha an ra i ti Jerusalem cu an phan i Jerusalem ah cun Herod kha an hal i Herod nih a thei kho lo. A theih khawh lo tikah cun tlangbawi le cawnpiak thiamtu pawl kha a hal hna ti ka si. Mah hna pawl nih an chim ko ṭha tein Judea ram Bethlehem khua nangmah cu khua lakah khuapi lakah a hme bik na si naisai lo nangmah chungin hruaitu pakhat a chuak lai tiah a ti caah Messiah mi khamhtu hi Bethlehem khua ah chuak dingmi si ti kha an chim. Bethlehem le Jerusalem hi mengruk lawnglawng aa hlat. Mah cun Bible cathiammi phungchim thiammi pawl nih cun 6 miles from Jesus Jesuh Khrih in mengruk te lawnglawng aa hlat timi phungchim kha tampi nan, nan theih lai an chim an uar ngaingai. A cheukhat nih cun mengruk te lawng aa hlat nain an ti i zeidah si kan ti si cun Judah tlangbawi pawl le phungbia cawnpiaktu pawl hna cu Messiah a rat lainak kong le Bible kha a phunphun an hrilhfiah. Asinain nichuahlei mifim pathum an ra i Bethlehem an Jerusalem an phan i Messiah mi khamhtu a chuak cang timi an chim ko na khan in ahohmanh kha Jerusalem in Bethlehem ah a kalmi Judah upa hruaitu pakhat hmanh an um lo ti kha cucu Bible nih kan cawnpiakmi si. Nihin ah chim duhmi cu lam nai te an um. Fimnak thiamnak tam tuk in Pathian bia kha an langhter ko nain asinain Khrih a chuak taktak ti tikah Bethlehem mengruk a simi hmanh kha an kal lo ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Tahchunhnak ka van chim manh lai. Tahchunhnak ah hin Jesuh Khrih hi nipi hi mengruk si hakhan mu. Nipi mengruk si mengruk ah Jesuh Khrih chuak lai tiah Sianram lei khin in silole Mizoram khin mifim pawl ra hna sehlaw Hakha hin rak kan chim hna sehlaw kan nih pastor pawl hi Messiah chuak te lai cu chuahnak ding cu Bethlehem tiah ti timi kha nipi ah a ti tiah kan hei chim leng mang hnga. Nichuah lei mifim pathum hna nih pathum kan hei ti ko lai an ra i a chuak cang ti an chim tikah zeicaah dah hruaitu hna pawl kha kal an duh lo. Ahohmanh kha Bethlehem ah kalmi an um lo. An kal i an va hmuh timi zong um lo. A kong an chim tuk ko nain a donghnak taktak ah ton a duh lomi an si ti kha cucu a fiang ko lo mei Pathian bia hin. Nihin ni zong ah hin kan thiamnak le kan duhnak tiang hi sang tuk ko hmanh sehlaw Pathian aw taktak le Pathian dawtnak taktak kan hngalh lo cun a muru taktak a simi Khrih ton le Khrih he i lom hi a donghnak taktak ah hin zei a rel lomi kan si kho ti kha philh hlah usih. Zeihmanh a rel lomi kan si kho ti kha philh lo ding kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. A pakhatnak ah ruahdam hin chim si. Zei ruangah dah Judah upa pawl hi Bethlehem ah pakhat hmanh an kal lo. Mengruk te simi ah hin zeicahdah Jesuh Khrih a chuakmi tiah an chim komi an kal lo timi phun hnih thum te an chimmi ka van chim ta hmanh lai. Pakhatnak ah cun thiam hi an duh tuk i hrilhfiah an duh tuk i an hrilhfiahmi pa an fiang lo tiah ti maw? An hrilhfiahmi pa an fiang lo. Thiam an thiam tuk, an chim thiam tuk, an hrilhfiah thiam tuk. Asinain Bible zong an leh thiam tuk. Bible i a maru taktak a simi Pathian dawtnak, Messiah Pathian i a kan khamhnak, a dawtnak taktak hi an hngal kho lo ee ti kha cucu a chimmi ka si. Tuchun ah hi te hi ralring usih. A maru taktak cu kan lungre thei hlah seh. Zeitik hmanh ah lungrethei vansang num hlah usih. Tlawmpal te ka vun kir ta hmanh lai. Tukhal hna cu lungrethei bak in an um. Tukhal dirhmun hi Bible ca nih kan cawnpiakmi cu tukhal hi zei ruang ah dah vanmi nih an sin ah hla an sak ti kha biahalnak um hoi. Zeitindah nan leh hnga? Tukhal thengtheng sin an sak. Chim ding tampi um lai, chim awk a har ngaingai. Asinain tukhal kong kha tlawmpal te an chimmi ahcun tukhal cu an ti toidornak thinlung an ngei ti. Mi tangah toidornak an ngei. Rian a fialtu hna, tu ngeitu hna i fialmi vialte hi tling tein ṭuan an i zuam ti kha cucu an chimmi ka si. An character ah hin, an nun ah hin tu a ngeitu hna nih tukhalh an fial hna seh cun tu a himnak ding caah hin zeidang pakhat hmanh ruat ti loin tu ngei i nawl kha a ngaimi an si, toidornak lungthin a ngeimi an si ti kha cucu an chim. Cu hna sinah cun vanmi nih hla an sak. Tlawmpal te pakhat te an chimmi cu tukhal hi an i nuam maw cu nuam hlah. Kan tu sa nih seh sual lai tin phang i chun he zan he it lo bak hin in tu a hngakmi an si an ti. An lungre thei. Pakhat pa nih cun a chim i kei cu ka rel lo bai Khrihfa upa pakhat sorry pastor pakhat pa nih chim i ca cu ka rel lo a chimmi cu tu an khalhnak an an hawnam i ti khuachung ah luh an senh hna lo tiah a chim i cu ka thei lo. A si kho. Lungrethei na ummi an si. Sihmanhsehlaw vanmi aw an theih tik i an lungretheihnak vialte kha hmai ah chia ti lo hnu chia in vanmi hlasaknak le vancungmi nih chimmi Pathian bia an zulh tikah a donghnak ah Jesuh Khrih a hmumi an si ve ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin i langhtermi cu zeitluk hmanh hin mu kan karlak ah hin fing le tlang le ṭihnungmi thil tampi harnak hi um ko hmanh sehlaw Bawipa a duh taktakmi le Bawipa a kawl taktakmi cu mifim hna nih Jesuh an hmuh ko ti kha philh hlah usih. Lungre a theimi hna tukhal dirhmun zong nih khan an lungre theihnak chun Bawipa aw an zumh i an theih i an zulh ahcun Jesuh Khrih kha an hmuh ko ti kha cucu a kan cawnpiakmi kha si. Asiahcun tu ka kir ṭhan lai. Hruaitu upa hna le Judah phung cawnpiaktu hna pawl hi a pakhatnak ka chim cang. A pahnihnak ah zei ruangah dah Jerusalem in Bethlehem ah kal an duh lo ti kha a pahnihnak an chimmi cu thawngṭha a phuangtu hna pawl minung kha an sining an zoh i nautatnak an ngeih hna an i uah ti kha cucu an chimmi um. Annih Judah mi cu kanmah Judah mi vawlei cungah fim bik Pathian thimmi timi lungput an ngei. Ramdang mi a simi mifim mi hna a rami hi Gentile mi si dawh bik si ti kha an chim caah a cheu nih cun Judah mi zong an si ko lai ti an ti ko nain Gentile mi miphun dang an si. Miphun dang an ra i miphun dang nih Judah mi hna phungbia cawnpiaktu a thiam ngaimi hna a ra te lai ti a chimmi hna sinah khan Messiah a chuak cang dah kaw ti an rak chim tikah khan Pathian hi vawlei zakip le vawleicung khuazakip le minung dihlak sinah hin nawl a ngeitu si ti lungput an ngei lo i kanmah lawnglawng sinah bia a chim dingmi Pathian, kanmah lawnglawng kan hmangtu Pathian ti lungput an ngeih ruangah an bia an zumh duh lo i an kal duh lo kha si dawh bik si ti kha cucu an chim. A zei paoh siah tu chun ah hin Pathian bia nih kan cawnpiak. Nautatnak ngeih lo te i Pathian dawtnak nih aa khat i a kan sernak zumh i Bawipa thangṭhat i Christmas lungput si ti kha philh hlah usih. Tuchun ah hin sifak santlai lomi retheimi hi kan pawngkam ah tampi an um. Aa nuammi le aa dawhmi le thil ti khomi he i kom cu vawlei ah hin i kom phung si ko. Retheimi, thil ritmi, lungre theimi, sifak santlai lomi, nauta lo te i dawt hi Christmas nih a chuahpimi lungput si tikah philh hlah usih. Cucu lungput kan ngei lo ahcun Farasi mi hna nih cun ramdang mi hna i chimmi bia zeihmanh an rel lo. Kanmah fim bik kan si, kanmah Pathian bia thei bik kan si, prophet phun kan si, tlangbawi phun kan si ti i ua phun in an um ruangah lam nai te mengruk ah um komi hruaitu hna nih khan Bethlehem ah Jesuh Khrih an hmu lo. Lam hlatpi ummi tu nih khan Jesuh an hmu ti kha philh hlah usih. Tuchun ah hin kei cu ka ti tawn cu kan hmai ten Bible um, kan hmai te hin pulpit um, kan biakinn hi kan pawng te um, kan rai naih te kan um. Pathian kan thangṭhat naih te i um ko i hmuh lo hi a poi tuk mi si ti kha ka chim duh mi si maw? Naih te i um ko i hmuh lo hi a poi taktak mi si. A donghnak in timi cu hi hna pawl i atu i hruaitu pawl i Jerusalem in Bethlehem mengruk te lawng a simi kal an duh lomi hi phun hnih um cun ka donghter lai i Herod tuanbia he mah hna nih an timi cu anmah hi mi nih an thangṭhat hna. Messiah kong an chim, thil pakhat kong an chim. Messiah ṭum taktak ding le Messiah phak taktak ding hi an duh lo tiah an ti maw? A ruang cu Messiah phanh taktak si ahcun Messiah nih kan chimmi vialte hi a tuah dih lai, kannih cu chim ding kan ngei lai lo i mi nih hin uar dingmi kan ngei lai lo timi thinphannak an ngei ti si cu. Cu zong cu a si khomi si si lo, a si taktak khomi si. Messiah phan lai, Messiah nih zeizong te a tuah dih si cun Messiah nih matin tuah lai tiah kan hrilhfiahmi pawl hi mi nih an kan hmu ti lai lo, an thei ti lai lo i phungbia cawnpiak a thiammi hna tiah an kan ti ti lai lo ti lungput kha si. A sullam cu kanmah lawnglawng hi lang usih. Messiah a herh lo, kanmah nih kan chim kan phuan tiang a za ti lungput bantuk kha si ti kha cucu an nunnak ah a langmi si caah mengruk te an um ko nain Jesuh Khrih an hmuh khawh lonak a si ti kha cucu an chimmi tampi lakah tawite naihte kan um lio an Bawipa hmuh khawh lo, hmuh lo khawh si ti kha philh hlah usih maw? Lamhlat ti kan um i harnak fak tuk le retheimi le sifak mi nih zeirel lomi kan si zongah Bawipa aw theimi cu Jesuh hmu khomi kan si zungzal ve ko ti kha philh hlah usih. Cucu thleidannak a ngei lomi kan Pathian i sining si. A donghnak bik ah cun Herod kha Herod zong nih cun cu thawng a theih tikah mifim mifim hna cu nan kir tikah rak ka chim ve te a chuahnak hmun Bethlehem ah a umnak hmun te ka chim law kei zong ka va kal lai, ka biak ve lai tiah a ti. Asinain vanmi hna nih ka mun khan kir ti hlah tiah an kirter hna tikah khan Herod cu a thinhung tuk i kum hnih tang minung vialte kha that dih hna u tiah cucu thawng a thanh ti kha cucu kan hmuhmi kha si. Cu thawng a thanh lio ahcun Joseph le Mary cu vanmi in an chim nai an chim nai kum hnih tanglei vialte minung thah ding a tim caah Egypt ram ah tli u tiah an fial hna i Egypt ram ah an tli. Bawi Jesuh zong hi mu a hmete hin ralhrial in Egypt ah a tli ve ko ti kha cucu kan hmuhmi ka si. Ralhrial bak in a tli. Egypt ah va tli u ti. Egypt ah an va kal an um i Herod nih hin ngakchia a thahmi hna kong zong hi minung pasal thah hna ti kan thei lo, tampi thah hna lai, ainak hramnak tampi he cucu an khate ti kha cucu Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Caan zeimawzat an um hnu ah Mary le Joseph Joseph sinah vanmi nih Pathian nih an ti ṭhanmi cu Herod kha a thi cang, nan umnak hmun ah khan va kir ṭhan u tiah an ti i an kir ṭhan ti kha cawnpiak. Christmas lungput nih, Christmas dawtnak le Christmas nih hin tuanbia tam tuk hi a langhter. Nihin i kan tonmi thil vialte zong hi Christmas ti a rak lang cangmi si ti kha kan kan hmuhmi ka si ko. Nihin ah hin kan tli kan zaam, kan i hrial, phundang in a phunphun in kan um. Mi a thatmi Herod nih hin lungdi riam ngai in ngakchia pawl a thah ko hna nain a thah khawh lomi cu Jesuh si ti kha philh hlah usih. Philh hlah usih. Zeitluk man in ṭhawnnak hriamnam he thisen luanter ko hmanh sehlaw a tongh khawh lomi cu kan Pathian si ti kha philh hlah usih. A caan a phanh tikah Joseph sinah Pathian nih a chimmi cu Herod a thi cang. Thi caan um te ko lai ti kha philh hlah usih mu. Zeitluk i mi that khomi milian ngan zong hi an thi caan phan te ko lai i kir cang law ti caan kha a phan te ko lai ti kha Christmas nih a kan cawnpiakmi si ko lo me. Jesuh Khrih chuah lio i tuanbia nih a kan hmuhsak cangmi si. Nihin kan tonmi thil vialte hin kan lungretheihnak a tam tuk, kan zaam, kan tli, fak tuk in lungrethei in kan um. Zei bantuk minung kan si ah aa khat te le kan dihlak khamhnak le nunnak hmu ding le luatnak hmu ding ah vawlei ah fapa pek tiang in a kan dawtu kan Pathian si. Cu Pathian nih lam a kan hruai lio caan ah kan ton ning cio te hin in lungrethei lo tein tukhal dirhmun in, a fakmi dirhmun in, mifim dirhmun in Bawipa zoh taktak in Pathian biatak kha Focus tuah taktak in le thinlung dihlak i zoh taktak i kar a hlangmi hna nih cun a donghnak ah cun luatnak petu fapa Messiah a chuak cang. Cu pa nih cun luatnak a kan pek cang timi luatnak a kan hmaika Bawipa nih chiah ko ti kha philh hlah usih. Kan hmaika Bawipa nih a chiah ko. Amah balte cu lio ah kan i ralrin dingmi cu mengruk te aa hlat i a nai te ko mi zong nih khan Bawipa a hmu lomi tampi an um ve ti kha philh hlah usih. Nihin ah hin naih le hlatnak in tuchun caan i kan dirhmun i Bawipa bia nih kan cawnpiak. A donghnak ah cun a caan za cang tiah Bawipa nih a ti caan um te lai. Ka caan a phan cang. Pharaoh sorry, Pathian nih Joseph sinah a caan a za cang a ti ahcun va kir cang, Herod a thi cang. Tuchun an Pathian nih a caan za cang. Bawi Jesuh nih Johan kan cawn lengmang Johan kan cawn lengmang lio ah ka chim lengmang mi cu ka caan a phan rih lo ti lengmang mu Jesuh Khrih nih. A caan a phanh lomi dawh kan nih cun phan ko seh tiah unau bantuk in kan ti lengmang ve cu. Kan lung a rang tuk. Lungran na ṭha lo, lungtawi zong ṭha lo, thinchiat zong ṭha lo. Bawipa hmai lungsau te Bawipa thangṭhat i lungsau te mui Bawipa nih duhmi si. A caan a phan cang a timi thil hi kan caah a ṭha bikmi si. A caan a phan cang a timi kan luatnak ding si te lai, kan teinak ding si te lai. Cucaah nihin hi Christmas i a cangmi tuanbia vialte kha ka vun fonh dih i a dihlak in kan dihlak vun ruat ṭhan u si law kum dang ahcun Christmas hi biakinn lawng ah si lo sang ah kan tuah i phungchim i voi li voi nga tin si pakhat pakhat tete khin chim i sang ah va chim cio si mu. Atu cu nanmah te khan rak rel u law Christmas ti a cangmi thil vialte kan von komh. Matthai le Luke nih an von fonhmi Pathian bia von komh in nihin kan chan, nihin kan caan i kan phakmi Christmas caan ah hin mah vialte kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si kha kan dihlak philh hlah usih ti hi mithaizing i Pathian bia kan langhtermi si law Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak pe ko seh.